TTÜ peatreener Jaanis Sirelmu kõigepealt minu õnnesoovid. Finaali koht on kätte mängitud, homme on kõva vastane ees. Pärnu võrkpalliklubi näitas Laase vastu üsna head mängu, 3-0 võeti võit. Mis on võlusõnad, mis te meestele ütlete, millega pärnakatele vastu minna? No praegult vahetud peale mängu lähme kõigepealt puhkama. Vähemalt poisid läheb puhkama, mina hakkan kindlasti tööd tegema ja homme hommikul lähevad jutud edasi. Täna sellest juttu ei tee. Täna spordijuttu rohkem ei jää. Ei tee jää. Millest Selverist tänasel päeval nii üle olid? Ma arvan, meil oli see võibolla üldmäng natuke kiinlem kui neil. Et nad hästi palju nagu mängivad oma servi peale, aga täna see neil nii hästi ei toiminud, et võibolla sealt see edu. No, need uhked lõvid on praegu meil siin kõrval laua peal. Teeks väikest ennustust ka, kuhu õvid sõidavad, kas sõidavad siit 20 meetrit eemale või Tallinnasse? Ei, ma ennustustaga ei tegele. Selge, aitäh Jaanis Sirelmu, kena puhkust ja kohtumiseni spordihallis juba homme. Kena õhtu.